Whutupōro Iaianei, kāre anō te uepū whutupōro o te motu kia whakatau noa ka ahatia rā e rātou a Zac Guildford, parirau o te kapa Ōpango. Nō te rā inanahi i tū ai te hui whakawā i a Guildford mō tāna mahi māreherehe i ngā wiki nei. I tōna tikanga hei tēnei rā ka puta te whakatau mōna. Hei tā ētahi ka tīhāia te kirimana a Guildford mō te meke i tētahi tangata i a ia e porohaurangi ana i Otautahi i te marama o Kohitātea.